Ya Sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-imanu fi sadril mu'min. Rasulullah bersabda, bermula iman itu terletak di dalam hati hamba yang mukmin. Wala yutimmul imanu illa bitamamil faraidi was sunani. Dan tidak sempurna iman seseorang itu melainkan dengan menyempurnakan pekerjaan fardu dan pekerjaan sunat. Nah, jadi kada sempurna iman orang nang kada mengerjakan fardu. Wala yafsudul imanu illa bijuhudil faraidi was sunani. Dan tidak rusak keimanan seseorang itu melainkan rusaknya iman seseorang itu dengan sebab mengingkari sesuatu yang fardu dan pekerjaan yang sunat. Nah, jadi sebenarnya bilanya kita mengingkari pekerjaan fardu dan sunat, berarti itu ciri rusaknya iman. Nah, seperti perkataan seseorang, "Baapa sembahyang meluasi lubang burit," berarti inya sedang mengingkari perkara fardu dan mengingkari perkara sunat. Kada dirasa apa imannya rusak. Itu ciri iman seseorang itu rusak. Baapa mengaji Quran. Nah, itu ciri iman seseorang itu sudah rusak. Nah, jadi iman seseorang itu rusak nampak di zahir orang itu, nampak aja. Kadang ngalih-ngalih bohan pianja nang bujangan kira-kira maunya mencari bini nang penyembahyang kah kada kah? Nah, ini bukan pertanyaan, ini adalah apa yo jakah bahasa kita tuh, ikrar lah, pernyataan nyata. Pasti orang mencari nang penyembahyang, karena ciri iman seseorang itu bagus itu nampak di perilaku takwanya, nampak. Coba aja orang nang rancak ke masjid, pasti di wadah orang beiman, untung banarlah si anam itu, pasti orang nyambat kayak itu. Coba aja kita membatat aja di kamar guring, ngajak kuitan ada di rumah, jangan orang kuitan gini nyambati, bungal bener anang aja, uring aja, sembahyang kada, makan kada, main HP aja. Nah, jangan orang kuitan gini mau ada. Artinya nampak sempurna iman orang itu, atau nampak cahaya keimanan orang itu di perilaku takwa seseorang itu. Jadi nampak. Jadi kita jangan hendak di kampung ini berkelakuan-kelakuan, jangan bepander nang kada-kada, dah usah. Kenapa? Karena nangaran di koridor masyarakat ini orang menilai perilaku perkataan, pasti sudah itu orang kada menilai batin. Batin tuh terserah inya tuh urusan inya dua Allah. Amunnya tersalah dosa inya dua Allah, lamunnya batinnya bujur inya dapat ganjaran dari Allah. Nang mas jadi masalah tuh di masyarakat. Kita di masyarakat nih nang menilai, yang dinilai masyarakat pasti pemandiran orangnya, yang dinilai masyarakat pasti kelakuan orangnya. Nah, jadi jangan berkelakuan di kampung, bertelanjang di kampung pada wali. Indah disambati orang paksa pada wali. Nah, kayak itu. Nah, jadi jangan berkelakuan-kelakuan bepander, biasa-biasa aja. Santai-santai aja. Nah, kayak itu. Dinilai orang. Nah, faman naqasa saridatan bighairi juhudin uqiba 'alaiha. Nah, barang siapa kurang daripada mengerja fardu tapi bukan karena inkar. Nah, misalnya orang ini dalam sehari inya kada sembahyang asar, tapi inya kada sembahyang asar ini bukan karena mempahawai sembahyang asar, kada, karena inya koler aja umpamanya, uqiba 'alaiha. Nah, itu diazab atas kadar inya kada sembahyang asar tadi. Nah,
Tapi kalau orang yang mengingkari sampai ke matinya, sampai mati bapak sembahyang, nah artinya mengingkari sampai ke matinya, maka ini kekal selawasan di neraka. Nah, kekal tak? Karena mengingkari apa jar Allah. Padahal semata-mata kita mengerjakan perbuatan fardu atau perbuatan sunat itu semata-mata ikrar diri bahwa ulun ni hamba. Nah ya Allah, ulun ni hamba, tasarah pian, ujar pian sujud, ujar pian sembahyang, ujar pian puasa. Hidup tuh kadang alih. Cobalah bayangkan, hidup tuh kadang alih. Coba hidup inilah sembahyang, ayo aja sembahyang sampai waktunya puasa. Sampai waktunya ada duit bahaji, kada sampai waktunya bahaji hendak umrah. Kada usah bolah masalah dua manusia, kada usah bolah masalah dua orang, kada usah mau olah pander na mau olah orang tersinggung. Jalani hidup kayak biasa, sembahyang pul aja walaupun nang wajibnya, yakin ya surga aja. Hidup ini kada ribet, kada ngalih. Nah, kada usah nang bermodel-model, kada usah. Kadang alih hidup nih. Ayo ya, belajar mengaji, sembahyang, bulik, majelis, begawi, selesai. Nah itu aja pergaulan. Ayo ya, umpama awam sekalipun nah sembahyang sampai waktunya sembahyang, nah wajibnya aja pulang. Sampai waktunya puasa pulang, nah wajibnya jangan nang sunnah udah bisa lalu. Sisanya unjun aja, ayo aja surga aja. Sisanya mau unjun aja. Cuma tadi jar Allah Ta'ala sembahyang. Jar Allah Ta'ala puasa inya. Coba aja hadangi aja. Ada cuma batang hidungnya di surga. Hidup tuh kadang alih. Nah, bahkan kalah nang kayak itu biasanya ada orang nang ibadatnya luar biasa, tapi inya kada kawa menjaga muntungnya dua makhluk. Tersinggung orang, cuma tersinggung orang. Nah, cuma tersinggung orang kada bagus. Nah itu, tuh awam tuh cungol di surga kayak itu. Awam cungol. Nah ada sambungannya nah. Waman atammal faraid wajabat lahul jannah. Nah, dan barang siapa nang menyempurnakan pekerjaan fardu, ada sunat nih fardu ara, maka wajib atasnya mendapat ganjaran surga. Selesai. Artinya hidup nih mudah. Ada majelis ditulaki. Karena iman itu kadang bisa berkurang, bisa bertambah. Jauh kita berkurang, kenapa jadi berkurang? Karena menjauhi ilmu, menjauhi majelis ilmu. Justru dengan kita tulak ke majelis ilmu ini, iman kita tuh tambah kuat. Nang asalnya kolergin jadi rajin, nang asalnya pemalar gin jadi pemurah. Nah asalnya kada bisa gin jadi bisa. Nah itu karena tulak ke majelis ilmu itu diantaranya kawa mempertebal iman. Nah itu. Nah, mudahan kita dihindarkan daripada sesuatu yang maulah kita ingkar, dua perbuatan fardu dan sunat, dan dijaga iman kita dari hidup kita sampai ke mati kita, dan masuk kita ke dalam surga bighairi hisab.